Mersi pou to parol, Segner. E mersi to akord nou lintelizans pou nou konpran. E Segner, a sak fwa ki nou konpran, li touzour, Segner notre Dieu, se nou ki profite. Mersi, nou konpran li par to Lespri. Mersi to Lespri li prezan. E mo rann twa gras, Per, dan le nom de Jésus. Tou bann desizion ki nou pran pozitivman, li pou tourn a to laglwar, Segner. Mersi pou sak dimoun ki prezan. Amen. Gloire à Dieu. Voilà. Les mo dir zot ce matin, e quel est le sujet ki nou pou aborde zordi? Enn size tre, tre inportan. Dimans dernie, zot rapel, nou ti pe get zisteman ena enn diferans ant lafwa de demande e lafwa de resevwar. E seki koz problem, seki koz landikap, nou ti get sa bien dimans dernie, se zisteman lafwa de resevwar. Nou ti fer enn ti zimaz, nou dir koumsa, vwala. Si nou debout dan enn sertin nivo, debout dan enn sertin nivo, imaziner, hein, imaziner, e nou regarde konbien priyer mont atraver sa nivo la, mont ver Die, on va dire, hein. Nou trouve ena boukou. Sa fer boukou trou rantre, priyer rantre. Me si nou get an mem tan konbien exosman sorti di siel, si mo apel li enn imaz, enn pe imaziner, kwaki li pa vreman koumsa. E konbien trou sa fer pou desann ver lezindividi ki pri? Se tre tigit. Alor, lagrann kestion, où est le problème? E sa dimans dernie. Problem, se zisteman avek lafwa. Seki prouv nou, nou ti get sa bien dimans dernie, se ki ena enn diferans ant lafwa de demande e lafwa de resevwar. E nou ti konpran osi ki resevwar, se enn problem. Vwala, nou ti get sa sitiasion. Zordi, nou kontign ek lafwa. E dan enn lot direksion, se ki, mo dir ki lafwa, ena enn mindset, ena enn mantalite, ki li etabli depi lontan dan kontex morisien, non, mondial, mondialman parlan. Se, frer, mo dan lafwa, mo pe atann. Li pa move langaz, mo pe atann dan lafwa. Mo pe atann dan lafwa. E pa an tou tan, kwaki li marse, hein, vre, me pa an tou tan li marse. Mo anvi rod mwa kot landikap, kot problem la trouve. Mo pe atann dan lafwa, poukwa li pa marse? E la, mo remarke ki lafwa, li vre, li kapav enn zistwar atann, atann, li res an plas. Me ofet, non. Ofet, se lafwa, li kikenn ki bouze, moving, kikenn ki bouze. Nou pou get sa de lon an larz zordi. Lafwa, li lor kikenn ki bouze. Nou lir enn verse ki nou deza lir lontan. Pardon, la Zenez 24, 17. La Zenez 24, 17. Nou retourn avek Rebeka, kwaki nou get Rebeka enn bon parti de so lavi. 24, 17. Le serviteur courut au-devant d'elle, mo koz Rebeka la, et dit : « Laisse-moi à boire, je te prie, un peu d'eau de ta cruche. » Donn sa verse la. Tou seki Rebeka inn tande, se donn mwa enn tigit delo pou bwar. Donn mwa enn tigit delo pou bwar. Milener pli tar, ena enn ka inpe similer ki deroule an mem zafer, touzour avek enn madam. Touzour avek enn madam. Touzour kot enn pwi. Touzour enn problem de swaf. Se Lekris ek lafam samaritenn ki dir li koumsa, donn mwa a bwar. Milener diferans, me donn mwa a bwar. Mintnan, mo soulev sa de ka la, zis pou montre enn zafer ki bien interesan ladan. Sa de ka la, enn zafer bien interesan. Vwala. Tou seki Rebeka tande la, se donn mwa a bwar. E otour de li, mo ti fer zimaz lafwa deryer, ena 10 samo bien swaf. Pa zis Eliezer, ki sipozeman swaf a sa letan la. Ena 10 samo ki bien swaf la. E sa 10 samo la, fer enn parkour enn mwa. Nou kapav tenir. Kapav plis ki sa, nou. Kan anviron 3 mwa, nou kapav tenir san bwar. 2 mwa, wi, 3 mwa, pa kone. Laplipar nou tenir enn mwa. Donk, nou bien swaf. Mintnan, lor semenn samo la, get, se enn imaz. Li ranpli ar bizou, li ranpli ar kado ki destine a zis Rebeka. 10 charge de chamo, bizou, kado, kado tou zar, destine a Rebeka. Me Rebeka pa kone, Eliezer pa kone. Sa pou Rebeka. Li osi, li pa kone. Li pran sa depi so met, ki Abraham, li vini, destine a so belfi, me ki so belfi, pa kone. Lerla mo ti sa, ena lafwa atann, ena lafwa ki apel moving faith, bouze. Si Rebeka pa met enn lafwa ki nou apel moving faith, bouze, kado la ti pou res lor ledo samo la. Enn lot dimoun ti pou gagn li. Rebeka ti pou pas akote de laplak. Me Rebeka, kouma nou ti get sa, lafer la, sa enn gro tablo lor la. Dan lamour, e ki kalite lamour, ti koz sa, extra miles, enn lamour anplis. Kris dir fer 1 mil, Rebeka fer 1 mil, fer 2 mil, Rebeka fer extra miles sa. E de set fwa ki moving, ki bouze, li akerir tou sa kado la. Si mo pran lafam samariten, mem zafer. Kan li demann li, Rabbi, palab inn leve, diskision inn leve, tre bien, mwa Zwif, twa, mwa Samariten, twa Zwif, et cetera, et cetera. O final, li sorti la avek lavi eternel. Li sorti la avek lavi eternel. Donk, Lekris inn vinn la pou donn li sa. Purpose inn vinn la pou donn li lavi eternel. Mintnan, nou trouve ki lafwa finn, on va dir finn mal konpran oubien finn mal servi. Mo pe rezoud enn problem ki lafwa koze. E defwa dan lavi, ena sertin mo ki dir nou fer enn zafer. Fer enn zafer. Me ziska nou rat sa lavwa la, kado la kapav sou nou nene. Seki nou bizin kapav sou nou nene la, hein, kouma Rebeka. Kado la devan li la, samo bien sarze, jewellery avek bizou e larzan, e lor, e kado. E sa pas akote de nou, alor. Si nou pa ekout sa lavwa la. Ou trouve, ena enn sertin ki nou bizin vini, ki, enn mo inpe bizar, se enn mo, enn fason bien, ena bon zorey, pou ekout seki dir nou fer. Lafwa se moving sa. Se bouze. Mo pran enn exanp. Tou seki Saül tande, so papa dir li enn zafer. Garson, nou bourik de lafami, li perdi. Ale, al rod sa bourik de lafami. Bourik de lafami, bourik de lafami. E li sorti pou al rod sa. Li retourne ek enn rwayom dan so pos. Li retourne ek enn rwayom dan so pos. Li nepli Saül. Li vinn profet. Dan so pos, ena enn rwayom. Premie fwa dan lavi, Bondie donn enn rwayom. Premie rwa Izrael. Kot sa zwe la? Sa zwe ena enn zorey. E pourtan, zistwar banal, so papa ki ti la, apre bourik de lafami. Defwa nou rat sa. Mo res ek sa. Defwa nou rat sa. Lafwa, li plis ki krwar, li plis ki krwar. Lafwa, li plis ki enn solid lasirans, kouma Ebre dir, plis ki sa. Li apel a move, a bouze, li apel a bouze. E si to kone kouma bouze, to bouz kouma bizin bouze, e kan bizin bouze, non, seki bizin bouze, si nou apel lasazes, anfin, deryer, tou la. Si ena enn andikap dan lemond antie, dan lemond antie, hein, dan lemond antie, se lafwa. Se lafwa. Se sa le pli gran problem. Se le pli gran size misterie ki finn arsi prese, arsi koze, me still res enn mister. Mo pran lot exanp. Abraham trankil dan konfor sou so latant, so lakaz, so latant, so lakaz, so latant, so lakaz, dan le konfor, an fami, li, so fam. Kikenn dir li, to vinn video. Vinn video, vinn deor. Letan li kit enn konfor pou al deor. Nou anvi selman met lanfaz dan sa zistwar, li sorti ale. Lafwa se pa atann. Lafwa se bouze. Letan li sot deor, apenn andeor so latant, Bondie montre li tou zanfan ki li pou donn. Enn papa steril. Enn papa ki pena zanfan. Li pa mem papa. Mo pa apel li papa, li pa mem papa. Li enn misie ki pena zanfan. Zis li bouze, li al deor, li al deor, Die montre li tou so zenerasion a linfini. Dan le sans, zot konn bien listwar zetwal e tou sa. Mersi Zezi. Lafwa, mo frer, mo ser, se enn zistwar bouz lor la, azir lor la. Atann la, se bon. Dan sertin sans de lavi, li marse. Me pa toultan. Si kikenn pa bouze, mo pa krwar sa pou marse. Li bizin bouz lor sa lafwa la. Mersi Zezi. Enpe papie. Mersi Zezi. Fini lapes enn nwit. Ki direksion bizin pran la? Lakaz. Lav file, lakaz. Me la, enn zistwar deroule ant lav file ek lakaz. Predikasion, pret bato, et cetera. E pa pe lakaz, pe retourn dan delo. Non, pa pe lakaz, sa pe retourn dan delo. Pe retourn lamer, sa pou lamer. Parski li dir enn zafer, li dir, Segner, ou ti pe lakaz, mwa. E to dir mwa enn zafer ki fer mwa retourn dan lamer. To dir mwa enn zafer ki fer mwa retourn dan lamer. To ve simenn lafwa atann, li retourn dan lamer. E kan li retourn dan lamer, li fatige, mo fer enn gro tablo lor la. Mervey pase. Se lagrann priz, mwa. Mersi Zezi. Nou kone Bondie, li enn lavwa. Ki lafwa deryer. Ki ete enn lavwa? Enn lavwa pou toultan dir ou kiksoz. Enn lavwa pou toultan dir ou kiksoz. Ou pa kapav tann enn lavwa ki pa dir ou nanye. Non, ou pa kapav tann enn lavwa ki pa dir ou nanye. Li pa kapav enn lavwa ki pa dir ou nanye. Non, enn lavwa dir ou kiksoz. Li trouve ki li dir, Die enn laport. Enn laport se ouver enn lot domenn pou twa. Enn laport se ouver enn lot domenn. Mo rant kot mwa, enn ti TV room la, mo ouver enn laport, mo rant dan lasam Die, Die vinn. Mo ouver enn lot laport, mo rant dan enn lot lasam. Ou trouve, laport ouver enn new area, enn lot domenn. Alor, zordi gramatin, se kiksoz ki bizin fite bien ar nou, se nou tande. Si sa fite bien, fite bien, kouma kreol dir, lafwa pa pou ena problem. Mersi Zezi. Die kikenn ki manage letan, manage lepok, manage dimoun. Mersi Zezi. Ekout sa mintnan. Amenn nou dan lafami de Abraham, montre kouma sa marse. Kouma lafwa marse, li pa enn zafer ki atann. Mo kontan kan dimoun pe atann dan lafwa. Defwa, mo anvi dir, non, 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 to fer erer. Selman mo res trankil parski fer, ena atann osi marse. Non, atann la, non, li pa vre. Petet enn ti poursantaz. Me gro poursantaz, se moving, bouze. Bouze, monte dan lafwa. Lafwa san lezev, li mor. San lezev, li mor, la. Bouze lor la. Bouze lor seki to krwar. Regard sa. Lafami Abraham, se fami payin. Fami idolat, sa. Papa, mama ador idol, lezanfan pou ador. Mem zafer. Mo napa kone kouma, Labib pa explik mwa kouma Die revel li, Zeova Die revel li Abraham. Sa nou pa kone kouma. Enn fami payin, be ador idol, Bondie revel li Abraham. Aparaman, Abraham ena 75 an, li. Bon, li partaz sa ek bonom la. Li partaz sa ek bonom la. Mintnan, zot kone, zot pena enn lide, zot pena petet enn lide, ki Abraham pe kite la? Ki Abraham pe kite la? Les mo fer enn ti parantez pou donn enn lide ki Abraham pe kite la. Apre, mo retourn lor zistwar Abraham la. Ou kone, mo ti res pa lwin ek seki nou apel La Chaumière, enn plas kot plant zwayon dan Moris. La Chaumière, li trouv dan, lane sa, mo krwar ena laba, Lafwa Premie, ena Montagne Bonne-Garde, ena La Ferme, Réservoir, e ena enn ti plas kot bann la plant zwayon, pa enn ti plas, enn gro plas. E ena tanp Madras laba, tanp Tamoul laba. Mintnan, sa later la la, sa later la la, se enn later ki mo krwar plis ki 100 an bann la plante. Mo krwar plis ki 100 an, zenerasion apre zenerasion plante. Enn later toultan pe kiltive, toultan pe plant zwayon laba. Enn bon rezion plant zwayon, kouma Belmar ete. Mintnan, si ou al laba zordi la, ou pa pou trouv enn karo ki ena ranpli ros. San bann ane pou plant sa. Be, li anlev tou ros ki ena. Si later ki bien fin, ki existe, se bizin laba kot pe plante. La Mezopotami, kontrerman a Izrael, le Kanaan, kontrerman. Si mo bizin fer enn zimaz ek Kanaan, ou bizin gagn breker pou kas later. Pou li rose. Li rose. Li enn later ranpli ros. Seki Abraham pe kite pou enn dimoun a so lepok, a so letan, dan kontex ki li ete, li pe kit enn minn dor la. Li pe kit enn minn dor. Mo anvi viz mo sa tablo la, pou nou konpran sa. Enn later ki pli sa ni kiltive, pou la Mezopotami. Me Kanaan, se diferan. Sete enn kiksoz tre, tre rose, sa. Pa kone kouma li gagn lafwa, dir, "Ok, mo swiv Die, mo pou ale. Mo retourne mem." So neve, setadir garson so frer, nou apel sa, pou garson la, se so tonton, hein, so tonton. Bien, le frer, lot, se le garson de so frer. Li tann mo lom la pe dir koumsa, so tonton, pe dir koumsa, "Mo pou kit tou lafami, mo pou al dan enn destinasion a linfini, mo pou swiv Bondie, mo pou ale." Sa garson la, li pa dan plan, Bondie pa'nn apel li. Bondie pa'nn apel li. Me selman Bondie pou les fer. Sa ki interes mwa la. Koumsa mem mo pe koz sa tablo la. Li pa inplike ladan li. Zis tonton la inplike. Me kan tonton la partaz sa ek lafami, bon, to kone frero, mo pe bouse. E ti garson inn tann sa. Ti garson, pa sav pa li laze, hein. 20 an, 20 an, se pa. Li dir, "Tonton, mo bouse. Mo bouse ar twa." Ler li bouz ek tonton, avek agreement so papa, sertennman, bon, pa to kone, mo apel tonton, mo swiv tonton. Disparet net lor lekran la, hein. Pou disparet dan lafami la. Dan linfini, pa kote li ale. Mo remarke kan li bouze, Die permet sa. Die, pardon, le je, pa defann li. E non, pa apel twa. Non, non, les li rantre. Les li rantre. Kone kot mo trouv so valer, kan kikenn bouz lor lafwa. Tonton la fini dan lafwa. Li, li bouz lor lafwa de tonton la, e li fini dan lafwa li osi. Kouma li gagn sa, mo pa kone. Li bouz lor la. Li bouz lor tonton la, li ale. Epi pli tar, zot konn zistwar, pagay leve, zistwar, problem leve, tanp bizin divize. Li fer enn move swa dan lavi. Nou imin, nou imin dan lavi. Defwa nou fer bann move swa. Li fer enn move swa, li swazir Sodom pou instal li. Li pa kone. Ignoran. Apre ki zistwar arive. Me kan nou get so sali, letan Die sov li de Sodom, nou ena linpresion se lapriyer Abraham. Ebe non. Si, sa inn konte. Si, sa inn konte. Lapriyer Abraham. Me kan mo lir pli tar, ankor lepit de Zak ki koz sa. Lepit de Pier ki koz sa. Pier dir, "Ce juste", je parle de Lot, "qui est tourmenté tous les jours par la vie ki bann Sodomit, bann Sodomite amenn. Ti enn zis." E la, mo dir, saint, finn enn grav erer dan lavi, se atann dan lafwa. Non, ofet, non, se bouze dan lafwa. Die li ar kikenn ki bouze. Die li ar kikenn ki bouze. Lafwa, se pa vreman atann. Se pa vreman, vreman atann. Kwaki dan sertin ka, li mars, mo pa dir lekontrer. Me kan Lot li bouz lor lafwa, ansam ek tonton la, demin li pran enn desizion kabose, traver, par erer, akoz imin, Die rant ladan. Die tir li ladan. Li vre ki lapriyer Abraham servi. Me la nou dir non, kan nou lir lepit de Pier, nou konpran, akoz cet homme était juste. Li ti tourmante toulezour, voyant la vie, justement, de se bann Sodomit la. Kan mo vinn avek Levanzil de Mark, mo trouv enn lot zistwar ki interesan e ki aprouv seki mo pe dir azordi. Zezi rant dan tanp, trouv enn kikenn so lame sek. Li pa trap lame la, li dir li, "Twa, vis to lame. Twa, vis to lame." Stretch your hand. Li dir nou ki boug la, li stretch, li pa kapav stretch your hand. Li pa kapav vis so lame. Li fer enn zefor pou vis so lame, mo dir, la, mo krwar mo ena dekouver Amerik. Mo dir, me la, mo dekouver kiksoz. Lafwa demann bouze. Ou pe anbet ou mem si ou dir mo atann. Ou pou atann tou bann ki bizin. Lafwa se bouz la. Krwar dan, bouz dan seki ou pe krwar. Koumans fer enn premie pa lor la. Koumans fer enn premie pa lor la. Lafwa se kiksoz ki bouze. Alor, nou rakont nou Zonatan e so serviter, zot rant dan lekan de lennmi, zot inpe ezite pou afront lager, parski bonom la, li inpe deryer zot avek enn gran larme, le Saül, avek enn gran larme, li pa pe angaz lager, me sa de la angaz lager, zot angaz lager. Me Zonatan rant dan sa lager la, a de dimoun, lor so prop lafors, lor enn arpan terin, li touy 20 dimoun. Kot to pou ale apre? To touy 20, to lafors, apre kot to pou ale? Kot to pou ale apre? Mor la? Non, li pa pou mor. Li dir apre ki li touy 20 dimoun, li nepli ena kouraz, Bondie rant lor terin lager la, se kom enn terer de Die e tou dimoun mor. Li dir, atann non, so papa pe atann. So papa ankor pe atann deryer avek enn larme pou amenn koz tro. Li non, li bouze. Li avanse. Li avanse. Mo frer, mo ser, ekout mwa bien. Si nou ena enn problem ek lafwa, se dan sa domenn la. Se sa zistwar nou pa bouz lor lafwa. Nou dir nou ena lafwa, nou krwar dan lafwa, nou koze dan tou langaz. Me eski nou pe azir lor lafwa? Eski nou pe bouz lor lafwa? Li tre inportan sa. Aster, les mo fer enn parantez. Mo dir ou ki pou arive si ou fer sa. Ou pou rankontre sitiasion. Ou pou rankontre ladversite. Once ou bouz lor lafwa, ou pou rankontre ladversite. Regard sa. Savedir nou Zezi Kris, li swiv Lesintespri, li rant dan ledezer. De ledepar la, hein. Pouse par Lespri, li rant dan ledezer. Zistwar la pa aret la. Li fer fas lediab ki tant li de, trwa, kat, trwa, kat fwa. Trwa fwa, kat fwa. Ladversite, li la. Me once, ki fer ou anpes ou met lipie dan lafwa, bouze dan lafwa? Se ou per ladversite. Ki pou arive? Non. Si ou bouze, ou bouze. Ena de kiksoz. Swa ou res anplas, swa ou bouze. Si ou bouze, se ou bouze. E ladversite, li pou la. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Bann Zwif bouze dan ledezer sou lakondwit de Moiz. Tou pa mars lor roulet, hein. Tou napa mars lor roulet. Me enn fwa sorti, se sorti, hein. Enn fwa sorti, se sorti. Me la, retour la. Zot pou gagn Lamer Rouz anfas de zot. Zot pou gagn dilo Mara anfas de zot. Zot pou gagn ta zistwar anfas de zot. Serpan brilan anfas de zot. Mersi Zezi. Fo pa nou fer sa teori Toma la. Mo le trouve pourkwa. Non, non. Leve, bouze, mars lor lafwa. Met an aksion lafwa. Servi lafwa ki to pe ena la. To dir, mwa, mo kapav tonbe, pa fer nanye, to pou tonbe. Si bizin, e to pou tonbe. Sa, se sir. Lafwa demann bouze, sa fer. Li demann bouze. Mersi Zezi. Mersi Segner. Lafwa ki bouze, mersi Zezi. Regard sa. Zedeon, zot konn listwar, li rankontre Lesegner, et cetera. Enn ta konversasion deroule, san pas sa. Me enn zafer grav ki Lesegner demann li fer. Pran idol to papa, kas li, pran bann zanimo la, bril li, fer sakrifis ek sa. Riskan. Li dir nou, vi li trouve sa riskan, li fer leswar. Li fer travay la leswar. Landime matin, kan bann la trouve ki enn travay pa bizin fer, li fer, pran zot lotel, pran zot zanimo fini, brile, et cetera, fer sakrifis. Lavil deryer. Bouz lafwa, pou ena bann sekans. Lavil deryer li, hein. Kot so papa bizin atann, dir, "Ey, get sa, zot Bondie gagn problem? Zot Bondie demerd li." Ou konpran? Non. Si ou bouze, premie sik sa fer sakouy ou, ou bizin retourne, non, pa retourne. Ou bouze, ou bien bouze. Ou bouze, ou bien bouze. Ou konpran? Lafwa demann bouze, li pa demann res anplas. Mersi Zezi. Lafwa, se enn spor ki ou pa konn destinasion. Mersi Segner. Ou bouze, ou pa konn destinasion. Me kone ki Bondie pou fer li. Tou seki Rebeka inn tande, donn mwa inpe dilo a bwar. E li bouz la. E mo dir, lafa deryer, li enn prinses, li pa enn dimoun ordiner, li pa sipoze vinn rod delo pou bwar toulezour. Zame, zame mo krwar li vinn rod delo isi. Se so servant, serviter, servant ki vinn rod delo. Sa zour la ki fer vini, mo pa kone. Me li bouze, e li bouz grav. Mo rakont sa, lafa deryer, li bouze grav. Nouri 10 samo. Sak samo bwar apepre enn drom delo. Enn drom delo, sa fer 210 lit. 210 lit. E pa dir mwa enn pwi ki, kouma dir, desann seo pou tir delo, non. Twa, to desann pa a pa, to desann anba. Pou tir delo, sa lafa deryer. Li bouze. Me alafin, 10 samo ranpli ar lor, ranpli ar bizou, ranpli ar kado, se pou li. Lafwa se bouze, frer ek ser. Tou seki set fam inn tande, fam samaritenn, se donn mwa delo a bwar. Lakonversasion angaze. Ofinal, li sorti la enn evanzelis. Li sorti la enn evanzelis. Li sorti la enn evanzelis. Bizar, hein? Li enn Samaritenn. Li sorti la enn evanzelis. Li ena lavi eternel. Mo frer, mo ser, inn ariv enn letan pou nou trouv enn prodwi de lafwa. Pou nou trouv enn prodwi de, kone ki arive kan lafwa, pandan dezane, dezane ki mo konn Lesegner, fini sa zistwar la, la. Mo met lafwa, mo pa'nn gagne, mo met lafwa, mo pa'nn gagne. Non, to pa'nn exers lafwa. To krwar dan sertenn direksion, to finn atann dan sertenn direksion, me to pa'nn bouze. Parski lafwa ki vremem prodwir, se lafwa lor ki to bouze. Mersi Segner. Mersi Zezi. Tre, tre bien. Mersi Segner. Mintnan, bouze dan lamour, bouze dan lafors, bouze, bouze kanmem, bien, bien inportan. Mersi Zezi. Ou kone, defwa nou poz tro boukou kestion. Nou anvi gagn bann repons. Defwa, kan dan mo konversasion, mo dir sertenn zafer a lafami, premie kestion mo dir, mwa ki fer? Non, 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 me fer seki mo letan fer, apre nou gete ki fer. Non, ki fer? A, mo explike. Non, non, non. Mo letan fer sa, me fer li, mo kone mo letan fer li. Non, ki fer? Kouma nou ena sa mindset. Anvi kone ki fer. Anvi kone ki fer. Non, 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 pa koumsa, pa marse sa. Pa marse, pa marse ditou. Nou bizin aprann ekoute. Mersi Zezi. Mersi Segner. Mo kontan Natanael, hein. Kan bann la rakont li le mesaz, le Kris, vwala, nou trouv le Kris, et cetera. Li poz enn kestion. Eski de Nazaret kiksoz de bon? Eski de Nazaret kiksoz de bon? Me selman li dir sa, wi, li bouz touzour. Li swive. Li swiv le tip ki rakont li Zezi. Vini, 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 Zezi Kris. Li swiv li, li. Li fer de zafer diferan. Enn, li poz kestion, e, de Nazaret kiksoz de bon, me li bouz touzour. Me li ariv le Kris, la fini. La tou sanze. Le Kris rakont sertenn zafer, li konpran sertenn zafer, e tou sanze. Me sa zistwar bouze la, li inportan. Tre, tre inportan bouze. Aret anbet noumem pou dir, dan enn sans, pou dir, vwala, mo ena lafwa. Mo ena lafwa. Defwa, nou ena lafwa, li paret bien, bien, bien bet, bien bet avek teori dimond, mo pran enn lexanp bien inportan. Naomi, enn dimoun tre, tre eze. Tre eze, bien eze, tre eze. Pran enn sitiasion, li bouze, li al dan enn lot landrwa. Naomi, mo koz Naomi la. Li gagn de belfi. Anfin, li ena so de belfi avek li, Ruth e Orpa. Apre lamor de zot mari, zot konn listwar, mo pa pran listwar la. Apre lamor de zot mari, et cetera, et cetera, sitiasion vinn pli konplike, belmer la so lavi ramer. Enn belmer ki so lavi ramer, mo trouv Ruth anvi swiv. Orpa pran enn desizion diferan. Li retourn ver so nasion. Li retourn ver so nasion. Me Ruth, mo anvi dir li, me madam, mo dir ou enn zafer. Premierman, ou vev. Dezieman, sa madam la, li ti ou belmer depi ou belmer mem. Fer ou avek. Trwazieman, se ki ou pe servi enn lot Bondie mem. Ou pe kit Bondie de ou nasion pou servi enn lot Bondie. Bizar kouma tou, hein. Kot li gagn sa lafwa ki bizin bouze la? E li krwar li pe bouz dan lamizer, hein. Li krwar li pe bouz dan lamizer, li. Parski Naomi pe dir, mo lavi, aret avek mwa Naomi, mo lavi amer. Right? E li bouz ar belmer la, li ale. Li bouz, mintnan, laswit la, laswit de listwar, so lavi apre, etonan. E la, mo dir, wi, to ti ena rezon pou bouze. To ti ena rezon pou bouz avek belmer la. li rankontre Boaz, li marye, li vinn miliarder. Oh, plis ki sa, li vinn granmer vizaz de Zezi. E mo dir, defwa, nou trouv bann linbesilite pou bouz lafwa. Nou santi sa, oh, se inbesil fer sa. Se inbesil fer sa. Se bet fer sa. Non. Li fer toutafe bet la, li. Toutafe bet. Enn belmer ki perdi tou, enn belmer ki trayir so nasion limem, li trayir so nasion. Li aprann pli tar kan li rant la, Betleem ena manze, gro desepsion. Sa kalite dimoun la li swiv. Me so belser pa swiv li. So belser ti enn panse diferan. So belser ti sinpleman seki atann dan lafwa. Wi? Me li non, li bouze. Li dakor pou tonbe devan belmer la. Koumsi dir pou mwa, li fer pa kan belmer la, ok. Belmer, me si, kot to ale pou mwa? To Bondie, mo Bondie, to landrwa, mo landrwa. Tou seki mo anvi dir zot se matin, si ziska prezan lafwa finn vinn enn mister, si ziska prezan lafwa finn enn zafer ki pa tro marse, vwala le problem ki fer sa pa marse. Se finn mank sa zistwar bouze. Bouz avek sa la, mersi Segner. Mo kontan kan Labib dir Bondie swazir bann zafer fou, bann zafer fol de se mond. An Korintien. Swazir bann zafer bet de se mond. Defwa, bann zistwar ki Bondie demann ou a fer, ou paret koumsi dir ou dir, me ou rezone. Kifer? Kifer? Non, ou pa aret rezone. Si Bondie dir enn zafer, fer li. Fer li. To pou etone. Al rod enn lann de lafami ki perdi, bourik de lafami ki perdi, ki relasion ena sa avek enn rwayom? Okenn relasion. Okenn relasion ena ant papa la, papa la, lafami, mo pe dir, zot bourik perdi, al rod sa garson. Ki relasion ena sa avek enn rwayom? E Bondie finn dir Samuel depi boner. Hey, ekout sa, Samuel. Ou pe avoy sa ti garson la kot twa la. Ou avoy lerwa la kot twa. E tou dan enn destin, tou dan enn destin. Enn destin. Me ou rat destin la sinpleman parski ou mank bouze. Tre, tre inportan nou konpran sa. Mersi Zezi. Bann mirak, labondans, labenediksion. Mersi Segner, li trouv dan lobeisans. Mersi Zezi. Kouma mo anvi dir, pa etenn Lespri. Mo demann mwa konbien fwa Lespri Bondie inn koz ar mwa, mo fer lasourdorey. Mo pran mwa. Konbien fwa li koz ar mwa, mo fer lasourdorey? Mo deklar pa konpran, mo deklar pa kone, pa kone, se pa li sa. Konbien fwa inn ariv mwa sa? E sak fwa mo fer sa, mo rat kiksoz. Pa kiksoz ankor. Mo rat bann zistwar dan mo destine. Mersi Zezi. Mo kontan sa fraz dan Ezai ki dir koumsa. Ezai 42, nou kapav lir. Ezai 42, 18. Ezai 42, 18. Mersi Segner. Sour, ekoute, ekout sa. Ekout mwa. Enn fraz bien bizar. Mo gard enn sour, ekoute. Li deza sour. Wi. Aveugle, regardez et voyez. De zafer bizar la. Ale, nou kontigne. Qui est aveugle, sinon mon serviteur, et sourd comme mon messager que j'envoie ? Qui est aveugle comme l'ami de Dieu, aveugle comme le serviteur de l'Éternel ? Loïc, tu as vu beaucoup de choses, mais tu n'as pas pris garde. On a ouvert les oreilles, mais on n'a point entendu. Regard sa fraz. Kan Bondie dir mo serviter pli sourd ki tou. Ah la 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 la. C'est ça le problème. Dieu, maintenant, bann dimoun krwar ki zordi Bondie li rar lor koze. Parski ena enn verse ki dir koumsa, en ces temps-là, la parole de Dieu était rare. Alor, zot aplik sa zordi, zordi, bon, non, zame Bondie ti rar. Non, zame, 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 zame. Se enn rezon ki fer kan bann la ki ekrir sa verse ki dir, en ces temps-là, la parole de Dieu était rare, se enn rezon pou ki fer, me li pa aplikab pou zordi. Dieu toultan pe koze. Dieu toultan pe koze, li pe koz toultan, li. Zis ki swa nou pa konpran, swa nou fer lasourdorey. Se sa le problem. Mersi Zezi. E tou bann dimoun ki pa ekout lavwa de Lespri, kouma mo dir pa etenn Lespri, hein, se sa mo dir, li pa etenn Lespri, se zot rat destine. Me non, pou mwa, sa ti enn zoli, mo krwar mo bizin fer enn lapintir pou sa. Enn samo ranpli ar jewellery, ar bizou, ar kado. E enn samo, aparaman, enn samo, li kapav sarye omwin plis ki 1 tonn, hein, plis ki 1 tonn. Plis ki 1 tonn, li kapav sarye. Mo ena 10 tonn bizou e kado. Devan mwa la, tou seki vinn demann mwa sinpleman pou dir, tou seki demann mwa sinpleman. Li vremem enn zistwar takinan, hein. Zis mo bouze, mo gagn sa. Rebeka, li bouze, li gagn tou. Li gagn tou. Ziska pa sa ka, mo met enn maryaz, mo tann la. Non, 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 sa zour la, ti bizin vinn kot li. Ti bizin vinn bwar sel delo. Prinses sel delo. Prinses sel delo. Li rod so maryaz, la. Li rod so maryaz, la. Tre, tre inportan pou nou sa. Mintnan, ki anpes nou bouze defwa? Mo donn de lexanp. Ki anpes nou bouze? Se zisteman nou preokip nou ar otre soz. Nou pe touzour bouze. Me nou pe preokip nou avek otre soz. Bon, si mo pa bouze pou al fer laport laba, seki mo pe pas mo letan a fer otre soz. A fer otre soz, petet netwaye, whatever. Bon, laport li mete pou mo sorti, mo pa fer laba, kifer? Parski mo pe fer otre soz. Sa preokipasion otre soz la, mo pe touzour bouze. E pa pe bouz kouma bizin bouze, e lor seki bizin bouze. Get par exanp Gehazi. Pandan ki sa zistwar, zot kone Gehazi ti sipoze profet, hein, sipoze et profet. Sipoze ranplas Samuel. Me tel finn pa leka, parski li okipe ar ogmant so kont an bank. Li preokip li avek lavenir de se zanfan. La, lamwinn lokazion pou gagn inpe larzan, pou met sa an bank, me zanfan pou alez. Se ti avek so panse. Alor, pandan ki bizin servi lemet, li sorti, li al rod larzan pou ranpli so kont an bank. Li preokipe, si li ti la, li ti pou tann boukou zafer. Kouma ti rakont sa lafwa dernie, lemet ti vini, to kone kifer mo'nn refiz sa larzan la, Gehazi? Ti pou rakont li, me li pa la, mo pou rakont li sa. Li pa la. Bon, li deryer larzan la, li, get sa. Ignoran. Li pa kone sa larzan la ena malediksion. Li pa kone. Sa larzan la, move larzan, move kas. Wi, li pa ti kone. Si li ti la, ti pou kone. Ti pou dir li, kas sa, enn maler sa. Non, li pe okipe pou gagn kas sa. To trouve, preokipasion ki anpes nou. Nou preokipe avek lot zafer, nou, Lediab donn nou lokipasion, enn lokipasion. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Zida pe okipe kokin dan trezor de so met ki Zezi Kris. Zame met li nanye. Parski met la pe atann li repanti. Pandan ki bann la ena enn reynion, li sipoze la, li, li pa la, ki li pe fer? Li kot bann sakrifikater, li pe rod plas. Li pa la. Si li ti la, li ti pou kone ki plan bann la pe fer pou krisifie Zezi Kris. Non, li pa la. Li rod demars larzan. E enn bann prev ankor ki larzan la ena enn problem. Kan li retourn sa larzan la, apre avoir ki bann la inn dekouver Lekris mor, et cetera, zot konn listwar. Li pa gard larzan la, li. Wi, defwa, ena bann dimoun, kouma dir sa, an parantez, li pran bann kas ki pa bizin pran. Defwa, ena bann dimoun, li rant dan bann zistwar. Koumsa, mo pe dir, pa pran kas ki pa bizin. Kouma dan Lekritir, pran bann kas ki pa bizin. Zordi, ou touzour dan lapenn, touzour dan lapenn. Zot pran kas ki pa bizin, zot krwar zot ena enn die, zot, li pa vre. Sa kas la, li pa le pran sa kou la. Li retourn sa bann la, bann la reponn zot kas. Bann la dir, non, nou pa pran nou kas. Nou kas ena disan ladan. Ki al fer sa, se simitier sa? Koumsa, kifer li, kot li ete? Li okipe. Enn bann rezon kifer nou pa ekout lavwa de Die, parski nou preokipe ar lezot zafer. Nou tann met nou dan karousel. Nou preokipe ar lezot zafer. Sa se danzere. Sa se danzere. Fwa osi, ena enn move konpreansion de lafwa. Parski ena lafwa de demande e lafwa de resevwar, li pa parey. Li enn step higher. De resevwar, li enn step higher. Li boukou pli inportan. Zordi ki nou pe gete, se ki lafwa, li pa sa zafer atann. Sinon nou pou atann tro lontan. E nou riske pa trouv nanye. E nou pou desi. Alafin de lazourne, nou desi, desi avek Die, desi avek laparol, desi avek tou, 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 avek legliz, tou, tou, ou aret koumsa. Ou pou detrir. Me tou seki ti pe demann ou a lokazion favorab, se bouz lor seki to pran. Bouz lor la. Tre, tre inportan, mersi Segner. E Zida ki arive, li okipe. Mersi. Nou fode pa nou sov linstriksion. Fode pa nou sov linstriksion. Non, fode pa nou sov linstriksion. Mo kontan kan Marie dir koumsa, li sa pena divin, me mo fini rakont sa, Lesegner. Me sa la seki li dir de fer. Ki li fer pou gagn divin? Li kit zis bann linstriksion. Li kit zis bann linstriksion. Li ena resipian? Si, li ena. Bann jar. Each one, mo pran 30 galon. Ena sis. 6 fwa 3, 18, 180 galon. Sak jar, apepre 30 a 40 galon. Ena sis jar, wi, ena. On fait quoi? Ranpli delo. Trouv linstriksion? Donn linstriksion. Me seki rate dan lavi de krwayan, se linstriksion. Oubien, les mo dir, nou gagn linstriksion. Me vi nou sour, vi nou problem de surdite, kouma nou dir, nou pa konpran linstriksion la. E nou rat destin la. Nou rat kareman destin la. Se sa le problem avek, zisteman. Mersi Segner. Swa nou ena konsians mor, swa nou ena konsians mor. Mo demann mwa kan Zida te pran kas lor kont de Zezi. Zezi ATM pou li la. Zezi pran enn ATM pou gagn kas ansanm. Zezi an vant, ATM pou gagn kas. Pandan ki li pe fer sa, kot to konsians ete? To vann to bet, to vann to bet, e to vann li lor enn beze, lor enn bizou. Bizou enn akt damour, e to vann li. Bizar kouma tou. Konsians mor, konsians mor. Zordi, ena boukou krwayan ki viv ek enn konsians mor. Viv ek enn konsians mor. David ena enn konsians mor vizavi le mari de Batseba. Ena enn konsians mor. So konsians mor la. E ki li pe organize? E li met lamor la dan lame misie la, e li. E to pran sa letan, pa donn zot. Se flanbo. E dan letan ki ena misie la, pa oubliye, li pa leve. Si so lamor, li se lot, me so lamor dan letan. So konsians mor. Wi, so konsians mor. Mersi Segner. Regard sa, linstriksion inportan. Linstriksion, ekoute, ekoute sa. Zis ou bizin resevwar linstriksion. Ki bizin fer, Segner? Regard sa. E pa dir mwa Bondie pa koze. Non, non, non. Si Bondie li koze. Bondie li koze. Li koz toultan, toultan, toultan. Regard sa. Labib dir Lesintespri enn gid sa. Enn gid, enn gid. Li pou gid ou. Right? Mo montre ki Bondie koz toultan, hein. Mo anvi explike ki Bondie koz toultan. Enn zour, mo ti al vizit Crocodile Park, Lavani. Depi lontan, bien lontan, mo al Crocodile Park, Lavani. Alor, ladministrasion, le biro kot nou rankontre, ti amenn mo ankor 40 dimoun avek. E zot donn nou enn gid. Enn demwazel pou gid nou dan park la, park la bien, nou ale o Depi ki nou sot dan biro la ek sa mamzel la, ziska ki nou retourne apepre 1 er d'tan, 1 er d'tan, 15 minit, pa 1 er d'tan, nou pliye. Sa mamzel la pa'nn aret koze. Li pas kot enn pie, sa pie la apel tel nom, li ena tel lane ti plant sa, li montre tel fri, tel zistwar, right. Li koz ek enn lot delo, li montre nou delo. Mamzel la koze, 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 ziska retourn sa biro la. E aparaman, enn restoran la, kot li vinn, de nos jours, enn restoran, ankor, enn restoran. E la, mo mem, mo dir, gid travay enn gid. Gid travay enn gid. Enn gid, seki li koz an toultan. An toultan. Sa mamzel la, so travay zis koze. Me normalman, si enn zour li gagn sa, sa pa gagn travay. Non. Parski li koze, hein. Lor tel fe. Li koz twa zarb, li koz twa zanimo, li koz twa later, li koz twa tou seki ena dan sa park la. Li konn tou, tou sa ki ena. Li rakont twa zistwar bann pie la, bann fey la, li rakont twa nom bann fey la, nom siantifik, nom morisien. Oh la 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 la. E mo frer, mo ser, Lespri Bondie gid sa. Dir mwa, dir mwa li pa koze? Non, li koze. Pa to kone kouma dir, non, li koze. Toulezour, Lespri Bondie koze. Toulezour, li donn nou linstriksion. Toulezour. Mo trouv Zob inn pas. Mo trouve kot repoz labenediksion e labondans e ladelivrans e tou, li repoz dan linstriksion. Mo dekouver sa, mo dir, Segner, les mwa ekout kouma enn disip ekoute. Les mwa ekout kouma enn disip ekoute. Mo konn sa. Zob inn pas par enn zistwar, zot konn tre bien, mo pa rant dan ledetay, tan, o ba, o ba, o ba, zistwar, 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 Zob rant plin ladan. Dan bann zistwar. De maladi, perdi larzan, perdi tou, perdi tou, parey kouma nou. Alafin, li dir, ok, al priye pou to trwa kamarad ki bien mor devan twa. Trwa kamarad la, move mor. Trwa kamarad la, trwa kamaron, sa pa kamarad. Trwa kamaron ki ena. Li dir, al dan sa trwa kamaron la, priye pou zot. Epi li dir, kouma li priye pou sa trwa kamaron la, kamaron se kamarad, hein? Priye pou sa trwa kamarad la, li restore o doub. Li restore o doub. Ou trouve? Si li ti pou atann dan lafwa, zame li ti pou restore. Non, linstriksion inn done. Priye pou sa trwa kamarad la. Kan li fini priye pou zot, li restore o doub. O doub de tou seki ti gagn perdi. Kone ki nou rate dan lavi, mo terminn ek sa. Nou rat zis sa linstriksion la. Zis sa ki bizin fer. E dir mwa, li pa dir ou, non, li dir ou, se pa zorey ki ena lasie. Se sa le problem. Pa tande, pa konpran. E lafwa atann la, li manti sa. Lafwa atann la, li manti. Lafwa bouze ki atann. Lafwa se bouze la. Lafwa se bouze la. Mersi Zezi. Alor, se matin, regard sa, frer e ser. Mersi Zezi. Nou get de zafer lor lafwa, demande, resevwar diferan. Zordi nou trouve lafwa atann, nou aret atann. Bouze. Li kapav enn zafer banal, an deor size, hein, li kapav an deor size. Li kapav bouze la, an deor size. Li an deor size. Me zis nou kone ki Bondie inn fer sa. E fer seki Bondie inn dir, lafwa la li koumans. Amen. Nou met nou debout ansam. Mersi Segner. Segner, se matin, mo loue twa, mo donn twa laglwar, mo donn twa mersi. Nou pe aprann